and I'm so happy ngana otwa soka na naja manga igaiga nigaiga kabirenga achaga kina tebeti muntu umosiki ukabeko simba ningi tata yo krowate agetie kigaichora unkuba liliko nyora konyo wakire kono uje masanga kaimu lakini wandoro jo sokre korum wandoro wandoro ngachaga achiri nalina nyolte nyaktali ri kwagacho nkagenda nkanyirigere chibes chabe kitro na I'm so happy na pakiki na magi akoleke chabe I want to promise no mheshimiwa ate abantu begete milioni sana ibira nyaktali mpaka equipment chance okole umwako tari mwakonde umwako asma to abantu barwali gwali mtu advertise tia sama abaga ya abanyaktali 300 ngoli katole igoras mu nyaktali yachiche abantu barole rugega bataratu mu kinyacheki nyacheki yoke nyene nae to rotinda ikoro na rwa no mpake permita volto abeke nyaktali ne ro level 4 irega eyende range ngesusu mpaka ntu abegete modern lab equipment igoko enda wapi mwora manyinga onye malaria whatever onye no kobekwe ward kwa bekworo nyachekie chiro alia ntu abeka chibesa cha cabros alia sabangira bakoraki bakone ngoli umulisi oli okwana oli chief igo gas no roche bo basrazima tali basiyoka obwe bimbole natene ni bosongo gali obonene no emuro chichipale chitokorosia mpaka no ene nyaktari chitokorosi no obwe binate neneti nali chibesa chatokire nyaktari mwatebe yabere myaka 10 nyakurunsaye obwe binate ni bosongo gali nabo chibesa twanyoranga ki chichichega nyaktari gusiengima na make sure nko kiro sinde na mali omuchando mbwata no bubibwa malyo na bali bakogera chi obuyibyo tali bande ninu za ekero nyendi mukumanga ko mwana onyalebe no mwibi lero kuiba malyo mukwane montebi mubwate obuyibyo bokoraki bokwera lakini moda yanga kiyo oyitata wino mwana one ngamuni bikika utali gento kieke aralia ndotage tubaganga tutahita banibi bago seseni kunanyasa igo obo ibinate nani gali bosongo montegera ba Kristo obo ibyo bwagalire na nyolire chibesa nyasaye na romya na nyolire chibesa kie basari chi abana bayo bawo cyawo chiresku at least round ye na atebirenga kiro mwana chibesa chinke piera nyola inshiringi chiri wisana kakina ndo wasera konde nkoro kuye kubuko okuna kukuweka nyomba iyo kiro mwana okogende school otali kwenyara lazima tumwe naga bobasi na nyacheki litko to wanza kwa na jibasa reforms ntare 12 yere Jumatatu ere moto nyacheki senye nyacheki nene na tebete bitura asma bibebere ekemo gosenya cheki school nayo mheshimiwa you will tell me asande na ande turabeke more central on tebrenga kawaida etoko bagana jiform chiricha ya na kire sub location digante veiga kire location digante veiga around ye bana mbali bangi ekiare tugwate grade 11 na 12 grade 10 mbona bako report iga abana tochi koena na basari na abana ba grade 11 na 12 ababande bagende ba report kibese cyabo tukigache na bagocha after muiga torore chirichigo toka tobaye ikiara wana otali birasi bine bikali ne birasi birenga bitatu na kire ward nko nyande chi million chi airenga isana
igo abana kero mwana agende school igendo gya kabere ekine kibesa karibu milioni 300 konyora chiko liye gusongo gani na ate bina kibesa ekigende sechi word 45 ekera enje nanje no munya bibende buna munya bibonde bwense lakini ekebengere getari kwaberu keriye okolekana kemweneno nekyo boibi ntoke wanja kibesa kinde na sevri na nyolire ekikonya bako ibo igweta abayi bakuga ogenda umutanda abayi bina bako ndamamono lakini go denga ndame ebese yeras megenda ase umuntu mutaka kibesa kinde na nyolire cross obo ibibavwate kibesa cyokugura amabere y'abana ababake ba ECD class abana bali abake bakwenda ECD na tebire wanzira tarehe 15 uko baanda amabere. Amen. Bone ngendo gya tegere bali umuntu no kubuli aye bono kiwa ko nyora togo tiga bachu korba koleki banyole wose na bereyo kona bachu korba ino razi baba koleki banyole na tebire ngo ba mabere Jumatatu Jumatano na Ijumaa mwishimu ino gana bako batebtu abekire kibesa kando ngoros cyo kibekari chikorosi umugati ubwate balance diet so that wikumuti nyuna nekero chiabeire torose naende abana bakiba kunywa mabere ngo ibara kamugati agake bakore kwenda nyachekiga iga kibwate TV kibwate muziki kibwate mattress mondo bire karabya chire school byarosire ikera ba mwana utago soma kuruma mpaka marogo kawe kekera akorara asinara akoraki akorara kakuboka kabwatenjera kanywa mabere nyinocha ukoi margo ige brasi biri tanga tukora ansira lakini ese budget yere mutu nande nkubikande brasi binde ina teba kire wodi ndabya ebrasi bibere korwabu nande manya komenta ngora nyasaye kawanja waika mwaka wa 2030 tukinde gavana yenu kire school lazima etwale ebrasi bibere smart omwana akogenda orunyo mabere kali umugati nonye karara kabekera umusiki bose nabereyo igazi yokete galerelie yoko soma na kokora kina konyora abana togo prepare kogenda igoro ebi osinero to what modern class gombitatu three in this world kende nkiyo kera bagaka muri ga mwatorire school lazima to chinge njo kolengere na okolegas bose nabere obno bo ibinate neni bosongo ga kibesa na chiko ende se word 45 kando necho oso bo ibitu ate neni kipale chimwaranga kicyatwari mechandoga e contract yemo yarengega iga tianya ina tebe binde bitenene bono twagolere kimashini cheto graders excavator chitipa chirora nyasaye kawanje wikumutinyo nani wanzira mutinyo kabere bona oyole motwa nabokonyora chipara karibu chonspi ngwete kachire chingia nechi machine cheto che county naliekera kwa rwalire kwa bugolo nepipi gweke nyaktari ko ikanyaktari onyora maleo na koleteki naro monga kereti kura njigote nenero boibi inje noko bokora pasa nako inje timbo atintemi ero na mocha keme kolere gali oigo engeje onjokire ekonda mwana ya arama mono ni ndamboro kobokoiga tingo nyara gokoleteki ekera baibimba agoso igoro barabimba agoso igoro baba correct bago so igoro igonki nkobero umo tindi mwibi tindi morogi
tindi muoba ngomo kanale ga nga mubwete asobo siwanya saa ekyarero ne sabato njino omunya sabato echenere tutani tate na chabo mwana omino echenere tutata ke okoleka ne sekanisa na asobo siwense ntoko iba mariogo tuibe chibesa abayibuli baitu na bakoraki bakurwara bagenda ororo ebi nabitenenire ebi ndetinde timbe kwane ketinde tuwatolera nyoni maiga ninchenda angele mukutano ekerongo sera abantu mugasuma ete ninganjete ebintu ebi kale bano obosio bunkorwa etwalenge ekeresugo